Díreach agus fáilte go bhí seán seo de chud an tráthóisirí go bhúntarí ar an measán ó rangmhainithe gnó a chur in gníomh. Tásúil ann go mbeadh an físeán seo mar thacaíocht do bhúntarí agus do ran staidir gnó chun Comhairle na Tuiscint ar an measán ó rangmhainithe gnó a chur in gníomh i staidir gnó na tráthóisirí. Má tá tú ag fada a bhí seán seo a do ran ó gnó, b'fhéidir go mo bhaithin ruda éascaitheoirí ainmniú a dhéanamh stiúradh ar phlé a thagann chun cinn le linn níos seán. Bheadh sé úsáideach freisin d'amach cóip de thionraíocht an staidir gnó agus de na teorlínta measúnaithe ar láimh ag gach duine chun tagart dóibh. Is féidir na doiciméid seo a fháil ag curriculumonline.ie. Is é príomhaim an mheasúnú sa tráthóisirí na tacú le feolam an scoláire. Deir an doiciméid creat an tráthóisirí linn, go mbeadh réimse bailí measúnaithe ann chun tacú leis a bheolam, agus deir an ár-sonraíocht staidir gnó féin go mbeadh an bhéim atá na mheasúnú agus tuairisciú ná chun tacú le feolam an scoláire. Tá dhá mheasúnú rangmhainithe sa staidir gnó. An tasc measúnaithe ag teacht díreach aníomh an dara ceann acu seo. Díontar an measúnú rangmhainithe nó MRB gnó a chur in gníomh i dtreo deireadh na dara bliana, agus díontar an MRB cur a lochid roimh nollag sa 3 bliain. Tá níos seán seo chun díriú go sonrach ar an chéad MRB gnó a chur in gníomh. Díríonn sonraíocht an staidir gnó ar diontas cinntií ólasach ag bainisteú achmhainní airgid is pearsanta a bheith in-oiriúnaithe go pearsanta, cruthaíoch agus fintriach. Tacann sé le scoláirí a bhorbairt scileanna den ólam, scileanna den síl oibre agus scileanna síl. An ólam eagraí thar trí sná, airgid is pearsanta, fintriacht agus ár-ngéilleagar. Tá breis forbairt dionta ar na snotha seo sa tionraíocht tríd na toraí feolama a bhaineann le chéin sná. Is iad na toraí feolama an bónús don phleanáil, an teagasc, an ólam agus an mheasúnú i staidir gnó na tráthóisirí. Chun tuiscint iomlán a bheith aghaidh ar an MRB gnó a chur in gníomh, is gnáidún tuiscint a bheith aghaidh ar na toraí feolama atá ceangailta leo. Cuimhne, is iad na toraí feolama den chuid is mó, an tolas, an tuiscint, na scileanna agus lochanna a chathair a chiaire agus a ghainghnú i rud 3 bliana na tráthóisirí. Tá 3 rogha ann le gur féidir rán a bhotha don MRB gnó a chur in gníomh. Moltar go láidir go ranaíonn múntarí an rogha a eilean an grúpa atá os agóid. Siad na roghanna ná fintriacht a chur in gníomh, acnamaíocht a chur in gníomh agus airgeadas a chur in gníomh. I bhfintriacht a chur in gníomh tugtar deis den scoláire tuairt faoi gníomhaíocht fintriachta. In acnamaíocht a chur in gníomh tugtar deis den scoláire treocht, forbairt, athrú nó beartas acnamaíochta atá gimmart tionchar dearfach nó dúilteach ar ghéilleagar agus ar thochaí na hÉireann a roghnú. In airgeadas a chur in gníomh tugtar deis den scoláire dúchlann airgeadas a bhíonn ag tóiltear nó ag eagraíocht, eagraíocht brabúis nó eagraíocht neamhbrabúis a shean aithint agus taide a dhéanamh air. Má tá tú ag breanúir a bhí seán seo i do ranóg, béidir nar bhiste le bhanis plé a dhéanamh maidir leis na roghanna san MRB gnó a chur in gníomh. Béidir go bhfuil freisin beag an ama a chatha ag léamh agus ag plé na doraí feolama atá ceangailta le na roghanna san MRB gnó a chur in gníomh. Tá sé seo leacha amach ar leathannaí 2 go 3 na teorlínta le haghaidh na measúnaí rangmhainithe agus le haghaidh an tasc measúnaithe. Ar an sleamhnáin seo tá cuid san eolas atá riachtanach maidir leis an MRB gnó a chur in gníomh.
Mar a chonaic muid tá trí rogha ann don MRB seo. Cuirtear ag riach an MRB thar cheithre seachtaine taobh de shréimhse ama a bheits leacaí amachtain ag an CNCM. Is grúp honscoile agus tá sé molta go mbeadh idir 3 agus 5 ins na grúpaí. Tá cheithre réimse gníomhaíochta i gceist agus anois díreoidh muid ar na réimse gníomhaíochta sin. Is iad na cheithre réimse gníomhaíochta ná taighde i dtionadh, measanú a dhéanamh ar ásnéis, pleanan na gníomhaíochta a Orbert agus torthaí a thuairisciú. In olbhód an MRB, ba chóir go dúradh scoláirí faoi thaide príomhúil agus tánaisteach. Mar chuid den thaide príomhúil bheadh na scoláirí ag déanamh bun isriúcháin thaide, mar shampla cuairt alama, agaibh nó ag dara agus ag reachtáil survey. Is féidir leis na scoláirí thaide tháinaisteach a dhéanamh freisin ag baint úsáid as foinse, tugann na treoirlínta comhairliúa maidir le seo ag rálíonn go bhfuil sé tábhachtach den scoláire tafad choinneáil ar insí an eolais ar fad a bhailfear lena chinntiú go bhféadfar an intíofacht agus a gálaíocht a bheas, agus gur féidir tagart a dhéanamh do na foinsí sin sa tuairisc. Má úsáidtear iad sa chás go úsáidtear níos mó na foinse amháin, beidh deise an scoláire cross-thagairtí dhéanamh. Tá tábhacht faoi leis sin nuair a úsáideann an scoláire foinsí ar líne. Ba chóir é a sprágadh an cuardach éifeachtach a dhéanamh ar ábhar, agus é a bheas agus a shintéisiú. Chun tacúil a dtuchad scoláirí chun taighde éifeachtach, eiticiúil agus sábháilte a dhéanamh ar líne, b'fhéidir go mbeadh sé úsáideach an íseán Modelling and Internet Search de chuid an tráthóisirí go bhúntarí ar riantló. Is áis é seo a d'orbair ar an bhéarla, agus tá sé ar fáil i rannan an bhéarla ar an suíomh jct.ie. Sé an dara príomhaireacht san MRB gnódha chuir in gníomh ná na scoláirí ag forbairt scileanna chun fáisnéis a bheas. Bé an measanú a dhéantar ag bra ar an rogha MRB, ach an ngach cás dionfar an measanú ar ásnéis mar grúpa. I bhintríocht a chuir in gníomh, déanadh an scoláire measanú ar an taighde don indíontocht an intar a bheas i dtéarmaí airgeadas, indíoltocht agus inmhailinthocht an intar. In eacnamaíocht a chuir in gníomh, déanadh an scoláire measanú ar theirbhí agus ar chostais eacnamaíochta, hóseálta agus comhthíl na saincheiste eacnamaíocha, ar phríomhpháirtí leasúide dhifriúla agus úsáideadh sé teascairí eacnamaíochta ábhara agus léiriúcháin ghraificach chun tacú lena bheasanú. In airgeadas a chuir in gníomh, déanadh an scoláire measanú ar stáid airgeadas tóilteára nuagraíochta ag baint leasa as léiriúcháin háblacha agus graificecha chun tacú lena bheasanú. Sa trí rogha ba chóir tacú le scoláirí chun an ásnéis a bheas agus cinní a dhéanamh maidir le cur-chuige gníomhaíochta. Is gá go mbeadh an cur-chuige gníomhaíochta comhfhadaithe ag na toraí taighde. Agus iad ag déanamh measanú ar an bháisnéis ba chóir úsáid a bhaint as na bun phrinsipeal seo a thagann ó na treoirlínta. Seiceáil cén a foinsí a aontainn nó a asaontainn le chéile, mac na bheith dhéanamh ar a bháisnéis ó thuairimí éagsúla, agus smaoinne ar an gcuid dacinn an ásnéis nó nach dacinn sí le gníomh nó le freagra áirithe. Sa chéad chéim eile den MRB gnódha chuir in gníomh, bé ar scoláirí feidhm a bhaint as an ainlís a rinne siad ar an taighde chun plean gníomhaíochta a Orbert. Arís bratha forbairt an phlean gníomhaíochta ar a rogha MRB a thógtar,
ach an ngach cás bei scoláirí ag obair is lámha chéile in grúpaí chun an phleanna Albert agus breithiúnas atá bunaithe ar fhianaise a chur chun cinn. I bhfintríocht a chur in gníomh, forbróidh an scoláire plean gníomhaíochta gnó ina ndéanfar cuirseas ar ghneithe den chumas margaíochta atá le cur amháin agus ar áisnéis airgeadais don intar. Déanann sé iarracht an táirge, an teirbhís, an timocht nó an gníomhaíocht fintriachta a roghnú sé a sholathair don spricmharga nuair is féidir. In aclaíocht a chur in gníomh, forbróidh an scoláire plean gníomhaíochta ina dteorfar breach chuntas ar athrú ar bheartas eacnamaíoch a d'fhéadfadh fós a chur na toraí eacnamaíochta a deascroch as. In airgeadas a chur in gníomh, moltha an scoláire plean gníomhaíochta imchaí chun dul in leic leis na dúchlann airgeadais, tacóidh an scoláire lena phlean le léiriúcháin háblacha agus ghraficha. Bei ar gach grúpa fianaise ar a dionscail a thuairt suas a bhfuil an tuairis scríofa ceann amháin ón grúpa. Roghnóidh na scoláirí an tólas a bheasann siad bheith ábhara, intíofa agus a bheith ar gcaighdeán is airde le cur a láthair mar fhianaise in san tuairis críochnaithe. Bei an tuairis cartar 1,200 go 1,500 focail ar fhad. Sa tuairis scríofa bei cur síos ar an eolas seo leanas. Réamhrád an tionscail, míniú nó réasúnaíocht le haghaidh an tionscail, míniú ar an mó taighde, measúnú ar na torthaí taighde, plean gníomhaíochta chun toraí an tionscail a chur amháin, agus conclúdaí agus moltaí. Freisin bei forum macnamh an scoláire a tastal ó gach duine san grúpa, agus tá sé seo ar fáil in agóisiúna haon ar leanach a 34 san treoirlínte measúnaithe. Sulla gurtar tuairis an tionscail isteach ní mór do gach scoláire macnamh an scoláire a chomhlánú ina ndéanaar agus a cóp ó seo in agóisiúna haon leanach a 34. Is ionann macnamh an scoláire a líonadh isteach agus dearbhú sonrach an scoláire bíonn ról a bhí aige in obair an grúpa ar an tionscail. Déantar measanú ar mhaicneamh an scoláire mar chuid don mheasanú rangmhainithe ag baint úsáid as na gnithe cáilíochta atá leacaí amach dó. Má bhíonn aon cheistad maidir le aon ní a chonaic tú sa bhíseán seo, cur riamhphost chugainn ag info@jct.ie. Tá réimse achmhainní agus eolas eile ar fáil ar ársaíomh jct.ie a bheidh úsáide chuit. Chun thíocht ar an tonreacht na treoirlínte do na measúnaithe rangmhainithe agus freisin samplaí de thíthir scoláirí, tagthroigh an suíomh curriculumonline.ie. Gur an maithad as ach féachant ar a bhíseán seo de chuid an trá thóisirí do bhúntarí.